Ne'ebá, aban lokraik, depois kalan, espera katak natureza bele ajuda ita la udan, ita kontinua ba serimónia atribuisaun prémiu jornalístiku 2022 ninian. Objetivu ba Fórum Nasionál ohin ninian maka hanesan ko'alia, ohin hanesan MC ko'alia. Atu husu ba kolega sira halo diskusaun ba perguntas haat ne'ebé ha'u hakerek iha ajenda. Ita iha era dijitál, ita presiza ka lae revee ita-nia kode étika jornalístika. Saida mak ita bele halo, ita iha serku dijitalizasaun ida maka'as tebes. Saida mak ita-boot sira bele kontribui atu Konsellu Imprensa ne'e di'ak liután, mellora di'ak liután husi nia kompeténsia ne'ebé nia halo durante tinan 5 ba pasadu. Ba regulamentu sira ne'ebé iha, regulamentu rejistu ninian, regulamentu karteira profisionál, regulamentu ba prémiu, buat hirak ne'ebé ita sempre diskute malu iha liur. Mai ita fó hanoin ba malu, para atu hetan mútua konkluzaun ida ba Konsellu Imprensa atu bele hadi'a fallansu sira ne'ebé iha. Ita mós atu halo sujestaun, rekomendasaun ruma ba governu. Saida mak governu halo atu apoiu ita. Iha ne'e ita-nia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha, orsida kalan, Señór Ministru mós sei mai atu ko'alia kona-ba ida-ne'e, polítika ida-ne'e. Ita presiza diskute hamutuk sasán ne'e. Entaun, ami konvida ita-boot sira mai atu haree ba pontu haat ne'e, presiza ka lae ita-nia kode étika ne'e mantein. Ka presiza ita hadi'a, iha atu bele adapta ba era ida agora. Ida-ne'e mak ita presiza atu halo diskusaun ohin, ha'u husu deskulpa tanba ita hahú tarde, ao mesmo tempo tanba ita mós tenke hein ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, viajen husi Dili mai, para atu ita halo diskusaun hamutuk. Ha'u hanoin, ha'u-nia intervensaun badak mak ne'e, ha'u loke dada naruk para orsida sira, oradór sira, ne'ebé Prezidente Konsellu Imprensa, Sekretáriu Estadu, sira hirak ne'ebé mai, bele ita halo diskusaun. Kria ekipa ida-ne'e atu halo minutas ba ita-boot sira sujestaun, para depois hakerek saida de'it mak ita-boot sira atu propoin, atu hadi'a. Krítika bele krítika, maibé kontinua iha pensamentu ida atu hadi'a entidade Estadu nian. Atu hadi'a saida mak ita mak haree, ita mak hahú. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Di'ak, tuirmai, ho respeitu ha'u konvida Koordenadór UNESCO Antena Dili Timor-Leste, Señora Adelina Tilman, atu hato'o ninia intervensaun. Tempu no fatin ha'u fó. Mak ha'u respeita, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Mak ha'u respeita mós, Prezidente Konsellu Imprensa, membru Konsellu Imprensa nian hotu, no mós diretór ezekutivu husi média sira hotu, no mós jornalista sira, liuliu jornalista sira ne'ebé mai husi munisípiu, editores, munisípiu hotu inklui RAEOA, alin estudante sira, komunidade lokál, UPF, karik iha ne'e, UNTL, reprezentante husi UNTL, no mós karik husi entidade sira ne'ebé maka ha'u labele mensiona ida por ida. Dada kmanek ba ita hotu. Onradu dala ida tan, bele mai hamutuk ho ita-boot sira iha fatin ida-ne'e. Lansamentu nasionál liberdade imprensa, no mós komemorasaun tinan 47, trajédia Balibo Five. Loloos, ha'u-nia kolega Ana Lomtaze, hanesan espesialista komunikasaun mak marka prezensa limitadu, ne'ebé nia labele marka prezensa iha ne'e, entaun delega fali ha'u maka mai fali ne'e, mai fali eventu ne'e. Sira hotu hatene katak UNESCO hanesan ajénsia ONU ida, ne'ebé maka nia mandatu ne'e ne'e fó apoiu ba edukasaun, siénsia, kultura, no mós nia mandatu ida mós haree kona-ba apoiu ba iha área komunikasaun ninian. UNESCO ninia mandatu atu promove liberdade imprensa, liberdade espresaun, seguransa ba jornalista sira, no mós free flow of, ba iha asesu ba informasaun. UNESCO nia servisu atu hametin liberdade, independente, no mós pluralistic média ninian iha imprime, broadcasting, no mós online. Dezenvolvimentu média iha modu ida-ne'e, nia bele haforsa liberdade espresaun, no mós kontribui ba pás, sustentabilidade, eradikasaun pobreza, no mós direitus umanus. Iha Timor-Leste, UNESCO servisu ona ho média, hahú iha tinan 2011, wainhira ami halo assessment ida kona-ba landscape dezenvolvimentu média nian iha Timor-Leste. Hahú tinan 2017, ho apoiu husi Reinu Netherlands, ami servisu hamutuk ona ho Konsellu Imprensa, Asosiasaun Jornalizmu, no mós Departamentu Komunikasaun Sosiál, Universidade Nasionál Timor-Leste, hodi fornese treinamentu ka capacity building, fasilita peer-to-peer learning, no mós apoiu atividades ba public raising awareness. Projetu hetan apoiu husi Reinu Netherlands ne'e mós benefisia ona autores média liuhusi 1000, ema 1000, inklui jornalista joven sira, no mós alin estudante sira, mais ou menus ema 500. Fulan lalais, fulan Agostu,